Hola, hoy te voy a hablar sobre 5 señales que pueden indicar que tienes bruxismo. La número 1 es que tus dientes se han ido desgastando. Tú miras que tus dientes han perdido forma o están más pequeños. Eso quiere decir de que hay un roce entre ellos, ¿verdad? Causado por el bruxismo. La número 2 es que presentas un dolor en el área muscular aquí a lo largo de tu mandíbula. Y dices, ¿pero por qué? No tengo caries, no tengo nada, pero me duele. Sobre todo por las mañanas, despiertas con este dolor en el área de la mandíbula. Esa es una señal de bruxismo. La número 3 es que tú te despiertas por las noches con dolor, tienes insomnio, también causado por el bruxismo. Entonces, esa es otra señal. La número 4 es que al abrir y cerrar la boca, tú escuchas un tronido en tu mandíbula. Eso quiere decir de que hay una malposición en tu articulación causada por el bruxismo. La número 5 es que tu pareja o la persona con la que duermes puede escuchar ruidos en la noche. Dice, es que hace mucha bulla cuando duerme, y es esa señal de que tus dientes están rechinando constantemente. Y por eso se dan todos estos síntomas, ¿verdad? Esto puede ser causado por estrés, por movimientos involuntarios que hacemos en la noche. Entonces hay que ponerle mucha atención, porque normalmente no sabemos de dónde proviene. Y recuerda que aquí siempre te vamos a estar esperando para poder brindarte toda la atención necesaria y el tratamiento que tú necesitas para poder aliviar estos síntomas que seguramente son muy molestos para ti. Gracias y te miro en una próxima.